Ini tempat kita mikat, lokasinya ntar di ujung sono ya teman-teman. Nah, oke, kita lanjut jalan dulu. Lokasinya di semak-semak kayak hutan gitu ya teman-teman. Nah, nanti lokasinya di ujung sono tuh, di daerah pohon-pohon sono. Oke, lanjut. Ini udah merusuk mulu ya. Kolibri kelapa. Tegi bulu. Tuh Bersih ini. belum dia namanya Kolibri kelapa. kolibri kelapa. Mana kena? Itu sedang kali. Ini 3 kali menang. Oh, Itu mana? Sedang kaki. Ya, sebelah gitu. Sedang kaki montro. Hai. sini. Belakang itu. Pandai.
Bah ini nih. Lanang. Nah, ada kenapa lagi? Nah, Ada gintan. kawan burung. Kakak nang ilok ipulut pula dah. Nyok di batang singon nih. Nak boroi. Mantap, guys. Cepatan dong terbang. Untuk teman-teman yang nanya burungnya diapain nanti, burungnya nanti kita rilis lagi ya, atau kita lepas kembali ya. Apa? Seperti itu.